Haimena ze kelum da, zai haimena ze Zeme Ma Nsa ge kelum de lei. A zi zene Awang Riame, zai nemai luge Zeme Ma Nsa, Zeme Ma Nsa gu YouTube channel ge update tew ta dibe lam ze kecheîne nangnui haimena suage rang gai dai ra de lei. Nemai luge a gu mobile ze kaukeu gene display pang dibe ziegene Zeme Ma Nsa ze update tew ra hangge chang lak di de lei. Leuse chuna a gu display, mobile gu display ze teleu luai dai da. Chipau ziegene Zeme Ma Nsa ze update tew chu dai gu da. Leuse nchomai tingnaimikpui tingchu gu Zeme Ma Nsa ze update tew de ra hangge chang lak gu de lei. Kau tewbe lau ne ga Zeme Ma Nsa ze pie keda lu makbe ziegene update tew ra hangge chang lak gu de lei. Leuse du namai tingchu ge Zeme Ma Nsa ze nangnui haimena ngking dai ra hangge ngau gu lei. Chipau ziegene nangnui haimena suage i pau gai ra hangge tew da, leuse du a gu mobile ga dibe ziegene nangnui haimena suage paulia ra hangge i chang lak ze bam de lei. Chipau ziegene aigene haimena suage paulia dai ze a gu mobile ze kaukeube gene display pang di ze nemai gene teleu luai dai da, leuse du nchomai tingnaimikpui tingchu gene Zeme Ma Nsa ze haimena hangge mai nsangne i changbui tane kai dai ra hangge tew gu lei. Chipau ziegene haimena ne hegui ze zai haimena ne pie gai ze bam ra hangge kiam gai de lei. Zai nangnui haimena suage i rang gai ra tew da, leuse du a gu mobile ga dibe ziegene nangnui haimena suage paulia lak ze bam de lei. Leuse du nangnui lung sia gai mak, nangnui lung ra ta gai mak ze haimena ne Zeme Ma Nsa ze update tew gai dai ze zaine pie gai ze kanggia ze pie gai ze bam bam ra hangge haimena suage aine chi tau gai de lei. Mi kangambe sam da, leuse du nangnui haimena suage me gu personal matter ze du paulia gaibe ne haimena mesui yibe zai melungwang changbe chang gu leibe ziegene aigene nangnui haimena suage paulia gai dai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze to de lei, zai haimena ze kelum de lei.